la flûte aux bulles dansantes. Il était une fois, au bord d'un paisible étang entouré de grands arbres centenaires, une petite grenouille nommée Lila. Lila adorait sauter entre les nénuphars et écouter le chant des oiseaux. Un matin, alors que la brume flottait encore sur l'eau, elle aperçut quelque chose d'étrange près d'un vieux tronc d'arbre creux. Curieuse, Lila s'approcha doucement. « Qu'est-ce que c'est ?» murmura-t-elle en regardant une flûte d'argent brillante posée sur la mousse douce. La flûte semblait scintiller sous les premiers rayons du soleil, comme si elle l'attendait. Lila la prit délicatement entre ses petites pattes. « Je n'ai jamais vu un instrument comme ça, » se dit-elle. « Peut-être que je devrais essayer de jouer. » Elle porta la flûte à sa bouche et souffla doucement. Une mélodie douce s'échappa, claire comme un ruisseau. Soudain, une bulle brillante apparut devant elle, flottant dans l'air. « Oh, une bulle !» s'exclama Lila surprise. Mais ce n'était pas une bulle ordinaire. À l'intérieur, une minuscule danseuse tournoyait avec grâce, ses robes légères flottant dans une danse magique. La petite grenouille cligna des yeux. « Bonjour, toi, » dit-elle en souriant. La danseuse répondit par une pirouette et un sourire éclatant. « Je m'appelle Zélie, la danseuse des bulles. Chaque note que tu joues donne vie à une nouvelle bulle où je peux danser. » Lila était émerveillée. « Alors cette flûte est magique ?» demanda-t-elle, les yeux grands ouverts. Zélie hocha la tête avec grâce. « Oui, elle vient d'un ancien monde. Elle capture la musique et la transforme en bulle vivante, pleine de rêves et de danse. Mais attention, il faut savoir jouer avec le cœur. » Curieuse et un peu impatiente, Lila joua à nouveau une douce mélodie. Une nouvelle bulle apparut, encore plus grande, et une autre danseuse s'y mit à tournoyer. « Regarde, chaque note crée une amie !» s'émerveilla Lila. Zélie tourna autour de la bulle de Lila et dit « Suis-moi, je vais te montrer quelque chose de merveilleux. » Sans attendre, la danseuse glissa hors de la bulle, qui resta suspendue doucement dans l'air, et elle invita Lila à la suivre. La grenouille, pleine d'excitation, sauta sur une pierre plate près de l'étang et s'avança vers l'arbre creux. « Où allons-nous ?» demanda Lila, la voix pleine d'espoir. Zélie sourit et répondit. « Dans le monde secret des bulles dansantes, chaque bulle est une porte vers un endroit magique. » Lila prit une profonde inspiration et souffla doucement dans la flûte. Une bulle immense apparut juste devant elle, scintillante comme une perle au soleil. « Saute dessus !» l'encouragea Zélie. Sans hésiter, la grenouille sauta. Au lieu d'éclater, la bulle s'éleva lentement dans les airs, portant Lila avec douceur. La sensation était douce et légère, comme voler sur un nuage. Depuis cette hauteur, Lila pouvait voir tout l'étang et les arbres majestueux. Elle se tourna vers Zélie, le cœur battant d'émerveillement. « C'est incroyable. Ce monde est bien plus grand et plus beau que tout ce que j'ai jamais imaginé. » Zélie fit un petit pas de danse dans la bulle et répondit joyeusement. « Ce n'est que le début, chère Lila. Chaque note que tu joueras t'ouvrira des portes vers des merveilles encore plus grandes. Mais souviens-toi, la magie de la flûte vient de la pureté de ton cœur. Tu es prête pour l'aventure ?» Lila regarda la flûte dans ses pattes, un sourire lumineux éclairant son visage vert. « Oui, je suis prête. Ensemble, découvrons ce monde fantastique. »
Et ainsi commença l'étonnante aventure de la petite grenouille et de la flûte d'argent magique. La bulle flottait doucement dans le ciel du matin, emportant Lila de plus en plus haut. Le vent jouait avec les feuilles d'arbres et les rayons du soleil faisaient briller la bulle comme une étoile. Lila s'accrocha fermement à la flûte d'argent, les yeux pleins d'émerveillement. « Est-ce que je vole vraiment ?» murmura-t-elle. Zélie, la petite danseuse qui voltait près d'elle, répondit en riant doucement. « Tu ne voles pas, Lila, tu rêves en mouvement. La musique t'a ouvert la voie. » La bulle les mena au-dessus de l'étang, puis vers la cime des arbres. Au loin, une forêt étrange se dessinait. Ses feuilles brillaient de toutes les couleurs de l'arc-en-ciel, et quand le vent les faisait frémir, elles produisaient un doux tintement, comme des clochettes. « C'est la forêt aux feuilles musicales !» s'écria Zélie. Chaque feuille chante une note, et ensemble, elles forment une symphonie. Lila ouvrait grand les yeux. En dessous d'elle, elle aperçut un arbre gigantesque avec des feuilles dorées. Quand une brise légère passa, l'arbre joua une douce mélodie. Lila murmura. « On dirait que la forêt tout entière chante pour nous. » Puis une autre bulle apparut près d'elle. Cette fois, Lila sauta dessus sans crainte. Elle atterrit souplement et la bulle l'emporta vers une nouvelle direction. Zélie la suivait, virevoltant comme une étoile filante. La nouvelle bulle les amena au-dessus d'un champ lumineux, rempli de lucioles. Elles dansaient en rond, traçant des motifs lumineux dans l'air, comme si elles dessinaient des histoires. « Bienvenue dans le champ des lucioles dansantes », annonça Zélie. « Elle brille plus fort quand on pense à quelque chose de joyeux. » Lila ferma les yeux un instant et pensa à sa mare, à ses amis, à la musique de la flûte. Aussitôt, les lucioles s'illuminèrent d'un éclat doré, tournoyant autour de la bulle comme des étoiles enchantées. « Ce monde est fait de magie pure », murmura Lila. La bulle poursuivit sa route, montant toujours plus haut. Le ciel devint plus clair, teinté de rose et de violet. Et là, tout en haut, un spectacle stupéfiant apparut. Un ciel rempli de bulles colorées, chacune jouant une douce mélodie de harpe. Des bulles bleues faisaient des sons graves et profonds. Les roses chantaient des notes douces et aiguës. Et les dorés jouaient une mélodie qui semblait parler au cœur. « C'est le ciel des bulles mélodieuses », dit Zélie avec émotion. Seuls ceux qui écoutent avec leur cœur peuvent entendre leur musique. Lila s'assit dans sa bulle, regardant autour d'elle, émue. Elle se mit à jouer un petit air sur sa flûte. Les bulles réagirent, changeant de couleur et jouant en harmonie avec elle. Zélie applaudit doucement. « Tu apprends vite, Lila. Ta musique réveille les mondes endormis. » Lila sourit, le cœur gonflé de joie. Elle se sentait libre, légère, pleine d'une énergie qu'elle ne connaissait pas avant. Elle comprenait maintenant que cette aventure n'était pas qu'un voyage dans les airs. C'était un voyage vers ce qu'elle était vraiment. Alors qu'elle se préparait à sauter vers une nouvelle bulle, plus brillante encore que les autres, Lila sentit qu'un nouveau monde l'attendait. Un monde où les bulles vivaient et dansaient. Elle souffla une nouvelle note, ferme et joyeuse. Et la bulle s'élança vers l'inconnu. La bulle aux reflets scintillants emporta Lila doucement vers un endroit nouveau, mystérieux. En s'approchant,
elle aperçut des centaines de bulles suspendues dans l'air, chacune abritant une minuscule danseuse. Ces petites créatures virevoltaient avec grâce, leurs robes légères tissées de lumière et de poussière d'étoiles. « Bienvenue au royaume des danseuses », dit une voix douce qui venait d'une bulle voisine. Une danseuse s'approcha et sourit à Lila. « Je suis Miri, la gardienne des bulles. » Lila la regarda avec émerveillement. « C'est incroyable. Comment se fait-il que je sois ici ?» demanda-t-elle, la voix tremblante d'émotion. Miri répondit avec tendresse. « Ta flûte d'argent est l'ancienne clé des rêves. Chaque note qu'elle joue libère une bulle contenant une danseuse, et ces bulles maintiennent la magie de notre royaume en vie. Mais il faut faire attention, car si la musique s'arrête, notre monde s'évanouit peu à peu. » Lila sentit son cœur se serrer. « Mais pourquoi ? Que se passe-t-il » Soudain, plusieurs bulles autour d'elle commencèrent à faiblir. Leur couleur pâlissait. Des petites fissures apparurent à leur surface, et elles éclatèrent en un souffle de poussière dorée. Les danseuses disparurent, laissant un silence triste. « Oh non !» murmura Lila. « La magie disparaît. » Miri hocha tristement la tête. « La flûte perd sa puissance. Nous devons la sauver, sinon tout sera perdu. » Lila se sentit submergée par l'importance de sa mission. « Que puis-je faire pour vous aider ?» demanda-t-elle déterminée. « Tu dois comprendre que la musique qui donne vie à ce monde vient du cœur de celui qui joue, » expliqua Miri. « Il ne suffit pas de souffler dans la flûte. Il faut y mettre ses émotions, ses souvenirs, sa joie et son amour. » Lila ferma les yeux, essayant de ressentir ce que Miri lui disait. Elle pensa à ces moments heureux au bord de l'étang, au rire de ses amis, au chant des oiseaux, et surtout à la beauté des danseuses dans leurs bulles. Elle prit une profonde inspiration, serrant la flûte contre ses lèvres. Mais quand elle souffla, la note était faible, presque cassée. Aucune bulle ne naquit. Lila ouvrit les yeux, désespérée. « Je n'y arrive pas. » Miri posa une main douce sur son épaule. « Ne perds pas courage. Ce n'est pas encore le moment. Il faut trouver la vraie source de ta musique. » Alors que la peur menaçait d'envahir Lila, une voix s'éleva du cœur du royaume. « Regarde !» Une bulle éclatante apparut soudain, et à l'intérieur, une danseuse différente des autres s'anima. Elle portait une robe faite de lumière dorée et tournoyait avec une énergie nouvelle. « C'est la danseuse du cœur », expliqua Miri. « Elle est la gardienne de l'espoir. Tant qu'elle danse, la magie peut renaître. » Lila se leva, le regard brillant de détermination. « Alors je vais trouver cette source. Je vais jouer du fond de mon cœur pour sauver votre monde. » Miri sourit avec douceur. « Nous te suivrons, Lila. Ensemble, nous ferons revivre la flûte aux bulles dansantes. » Lila sentait son cœur battre fort, vibrant d'une nouvelle énergie. Autour d'elle, les bulles restantes brillaient faiblement, comme des étoiles qui vacillent avant la nuit. Elle regarda Miri et les autres danseuses avec une confiance grandissante. « Il est temps, » dit-elle doucement, « de jouer la mélodie de mon cœur. » Les danseuses s'alignèrent dans leurs bulles, prêtes à accueillir la magie de la musique. Lila prit une profonde inspiration, serra la flûte d'argent entre ses doigts et posa ses lèvres sur l'embouchure. Elle ferma les yeux, se rappelant les instants les plus joyeux passés au bord de l'étang, le rire de ses amis, le chant des oiseaux
et la merveille des bulles dansantes. Je joue pour vous, pour ce monde que vous avez créé, murmura-t-elle avant de souffler la première note. Cette fois, la flûte émit un son clair et profond, riche de toutes les émotions qui l'habitaient. Une bulle d'or apparut aussitôt, éclatante et pleine de lumière. À l'intérieur, la danseuse du chœur tournoyait avec éclat, son sourire rayonnant illuminant tout autour d'elle. Encouragée, Lila continua à jouer, chaque note faisant naître une nouvelle bulle dorée, chacune plus belle que la précédente. Les bulles éclatèrent en une pluie de poussière lumineuse qui enveloppait le royaume entier. Les danseuses, jusque-là fragiles, retrouvèrent vigueur et éclat, leurs bulles reprenant des couleurs vives et joyeuses. Miri s'approche, les yeux brillants de gratitude. « Tu as trouvé la vraie magie, Lila, la musique qui vient du cœur. » Elle posa une main légère sur l'épaule de la grenouille. « Grâce à toi, notre monde est sauvé. » Lila sourit, heureuse et apaisée. Puis, doucement, elle sentit la bulle d'or qui la portait commencer à descendre lentement. Le paysage féerique se fondit peu à peu en lumière douce, et elle se retrouva bientôt au bord de son étang, la flûte encore serrée dans ses mains. Autour d'elle, l'étang semblait plus vivant que jamais. Le chant des oiseaux avait gagné en clarté, et une brise légère faisait danser les feuilles sur les arbres. Lila regarda la surface de l'eau, où de petites bulles s'élevaient encore, scintillantes au soleil. « Je n'oublierai jamais ce que j'ai vu », murmura-t-elle, un sourire paisible sur le visage. « La musique du cœur est la plus belle magie qui soit. » Elle remit la flûte autour de son cou, prête à jouer chaque fois que le monde aurait besoin d'un peu de lumière et de danse. Le royaume des bulles dansantes continuait d'exister, grâce à elle, dans le souffle doux du vent et le murmure des notes d'argent. Morale de l'histoire. La vraie magie vient du cœur, lorsque l'on joue avec amour, joie et espoir. C'est ainsi que l'on fait naître des merveilles, capables de transformer le monde autour de nous. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!